Salah satu yang perlu Anda ganti secara berkala di mobil ini adalah oli mesin. Oli mesin Volkswagen Polo 6R disarankan menggantinya setiap 10.000 km. Jika Anda ingin hasil yang lebih maksimal, Anda sebaiknya mengganti oli mesin mobil ini setiap 5.000 km. Pastikan ketika mengganti oli mesin juga mengganti filter olinya. Volume oli yang dibutuhkan untuk mobil ini adalah 4 liter. Harga 1 liter oli mesin untuk Volkswagen Polo 6R berkisar antara 200 sampai 300 ribu rupiah. Oke guys.